Ja nüüd mul on väga suur au kutsuda siia lavale ühe väga toreda ja kihvti mehe. Peeter Valgonski! Tere! See oli, ma arvan, aastal 1960. See oli talv. Ma jõudsin lasteaeda ja kasvataja ütles, nii lapsed, tulge nüüd kõik siia, istuge maha ja hakkame raadiot kuulama. Kasvataja tegi raadio lahti ja raadiotädi ütles, tere lapsed, täna õpetame teile uue laulu, mille on täiesti uue laulu, mis kõlab esimest korda ja mille on teie jaoks kirjutanud noor helilooja Arvo Pärt. Ja laul oli selline. Juba laste ajas, ta ei ole enam väike maa. Ka üle laua laia võin vabalt vaadata. Good times, bad times, ei ole väike maa. Ma värvin, maalin, kleebin ja kauneid pilte teen. Juba laste ajas ei ole väike maa. Ka üle laua laia võin vabalt maata. Ei ole enam väike, vaid juba täitsa mees. Ma olen maalik leevit joonista ja muidu pulli teen. Ja nüüd on mul au välja kuulutada vaheaeg.